dođeš. Da se smiješ, jebem li. Ali bi mogla i ti doći na rijeku da... Tamo gdje ja vozim. Jao! Miroslave! Šta ćete vi ovdje? Tata, šta ćeš ti ovdje? Što ćeš ti ovdje? Sve znam. Ti misliš, tvoj otac ništa ne vidi. Ona će u zatvor, a ti ćeš da se vratiš. Ma neću da se vratim, a ti ništa ne razumeš. Idi, molim te, idi. Ti ćeš da odgovaraš za sve što si uradila. Ma nosi se napolje, budalo pijana! Ej! Ja sam kriv! Nisi ti! Sviraju samo za tebe. Samo za tebe, a? Mare! Čekaj! Gdje ćeš sad, mali? Čekaj, Beško. Blago tebi, a ja stanujem u novim soliterima na 7. spratu. Moji mi ne daju ni mačku da držim. Časlave, Rodićeva, šta je ovo? Drugarice Razina ispala mi je gumica. Ti si se vrlo brzo uklopila u društvo. Ajde, sedi. Razvaljujte, dušmani, drugo i ne znate. Smrt fašizmu, drugovi učenici. Amin. Da i ti ne veruješ u čuda? A u čuda ne veruje, a svojim očima mora. Mrzim vas! Sve vas mrzim iz ta duše! Mrzim vas! Naravno, Čale će da ga primi. Šta bi ja dala da imam Čalet? Film Darka Bajića. Ajde ti vidim leće. Zaboravljeni. Strašno si me razočarao. Ko nisi? Samo kad si ti meni došao. Šta sereš, šta mi sve povlađuješ? Sad ćemo sve da vam polovimo! Mora da krade ako hoće da živi. Ne jure prave lopove, nego one koji ima cvile stomaci. Znači i mi ćemo morati da krademo. Nikad, makar crkli. Čovjek nema razloga da živi ako nije pošten. Čula? Čula. Baba Vido! Baba Vido! Jao, pa gde ste? Dosta trebalo već da idem. Dobar dan. Živa bila. Izvinite, molim vas, danas sam radila... A language, our space, our country for two, a no man's land made of words and dreams, neither yours nor mine, just ours. Čerka mi je nestala. Ostavila je pismo. I had no idea anyone was here. Don't worry, Mr. Monty. It's no big deal. Live it, girl! I live it! But when you least expect it... Nice. Put it back!
not too tried on. His name's Rufus. I'm Chris. I know who you are. Yeah? What do you know? You're running for senator. I love this kid. Fate can open the door. It's Ty. What are you talking about? Ty, don't he? Hello. Hi. This is Chris. He's got a giant gray dog. I'm gonna go walk with him, okay? Come with us, if your husband wouldn't mind. She doesn't have a husband. I don't have a husband. Come on, let's go. Now, You always stay at the Beresford? Sometimes I feel like I live there. the girl that was invisible. Jesi okej? A? Ma jesam, nego... Nemam pojma, ovo je zbunio me. Ne znam šta sam pričao. Reci mi, jel ti znaš koliko smo mi uopšte zajedno? Ako uopšte ovu situaciju možda zoveš zajedno? Znam sad. 8 godina. 8 i po. Reci mi, jesam ja nekad nešto tražila od tebe? Zavoleo sam devojku koju sam poznavao od detinjstva. Történet a szerelemről, a szenvedésről, emberi sorsokról. Kao tisuće drugih. Hogyan alakul egy szerb férfi és egy horvát nő kapcsolata a 90-es évek elején a délszláv háború poklában? Ana, slušaj. Ja te volim. Vukovár, egy történet. Romantikus háborús dráma hétfő este 8:30 a Pannon Televízió műsorán.